Quò vira. Un, dus, tres, e... Dus, tres, Ouais, on bloque, on y va. On bloque. Un jorn de matin, a l'auba, o ben a la tombada. Ah, c'est cool. Uèi t'anam mostrar cossí avèm fait nòstre sistèma de travelling aquí. Bolega pas, plega pas, e aquí amb la rotula i a una bona presa en man. Dus, tres, e...